souvenir. Que voulez-vous de moi, sylphe de ma colline? Mes tristes combats, venez-vous m'arracher? Ah, ce n'est plus l'enfant que votre main divine berçait déjà rêveur au pied de son rocher. Depuis que loin de vous mon pied, hélas, chemine, si longtemps et si loin je l'ai laissé marcher, qu'aujourd'hui vainement mon oreille s'incline pour écouter encore l'appel de mon clocher. Pourtant mon oreille, il était doux et tendre, quand sous les châtaigniers il venait me surprendre, et qu'il mêlait sa plainte aux chansons de mes sœurs. Moi, je chantais aussi, mais ce chant de ma joie, en traversant l'orage où mon cœur fut en proie, y pris, je le sens trop, l'amertume des